Mi fuon ni'n trafod bob math o bethau. Yn amlwg oedden ni'n trafod y Gymraeg fel iaith lleiafrifol, ond hefyd yn meddwl amdano fo yng nghyd-destun y byd ac yn trafod ieithoedd ar draws y byd. A mi oedd barn y bobl ifanc wir wedi codi'n nghalon ni, oherwydd mi oedden nhw'n gweld bod ieithoedd lleiafrifol yn gwbl hanfodol mwyn adeiladu heddwch yn y byd ac mwyn dod i ddallt yn hunan a'n gilydd a'r byd yn well hefyd. Ers i fi symud i West Ham, mae English yn fel minority language yn y tŷ hwnna. So mae hwnna'n cool. A i fi i siarad gyda y pobl Japanese neu German, Austria, mae pawb gyda stori wahanol, a mae'n mor bwysig i ni i bod yn falch o ble ni'n bod yn. A i fi rannu, siwmai, mae pawb yn gwybod siwmai yn West Ham. A mae Japanese yn gweud pob bore fel siwmai ffion. A mae fe'n cool, mae rhaid i ni fod falch o ble ni'n byw